Bonjour bei Miersch TV, wou mer iech haut fir unzefänken mat op d'Seniorefeier huelen. Wéi gewinnt hat d'Gemeng zesummen mat der Sozialkommissioun op dëse ganz flotten Nomëtteg op den Krounebierg invitéiert. All Awunner vun 65 Joer un gëtt op dëst Fest agelueden a ganz vill vun hinnen waren der Invitatioun Enn Januar nokomm fir gutt z'iessen, ze drénken, ze poteren an natierlech och ze danzen. Mir hunn haut den, also haut de Mëtteg eis Seniorefeier, déi mer schonn déi lescht Jore volle Succès huet, déi mer och scho säit längerer Zäit organiséieren. Ech mengen, dat gëtt zesummenaarbecht mat der Sozialkommissioun, mam Schäfferot organiséiert an de Succès ass riseg. Mir hunn haut ronn 300 Leit, déi der Invitatioun nokomm sinn. Et ass jo och wichteg, dat alleguerten déi Leit an engem gewëssenen Alter dat Soziaalt genéissen. Virun allem no deene leschten 3 Joer, wou dat net esou konnt sinn, ass dat heien eng gutt Opportunitéit, fir sech ze treffen an en Austausch ze maachen. 2022, wat war dat e Joer! Et war e Joer voller Iwwerraschung a Géigesätz wéi Erausfuerderungen an eist alleguerten. Mat Momenter wosst een neméi wou a wat, nach an, nach an aus. An dach hu mer et erëm fäerdeg bruecht, duerch d'Engagement an d'Persévérance vu ville Leit, lues a lues villes erëm an de Grëff ze kréien. Wat mech perséinlech dach extrem traureg mécht, ass de Fait, dat mir et bis haut net fäerdeg bruecht hunn, dëse Krich an der Ukrain endlech ze stoppen. Baby tonight Well the mockingbird's gonna sail away We gonna forget it The old moon gonna shine like a spoon We gonna let it, baby you don't regret it Take your shoes off Do not fear Bring that bottle Bring it over here. Jo ganz gutt gefällt et mär, et ass eng ganz gutt Ambiance, et sinn och vill Leit hei, et ass ganz schéin an d'Eesse war ganz gutt hei, jo gefällt mer ganz gutt hei. Pour moi c'est très bien ça dommage que c'est seulement une fois par année il faudrait le faire plus souvent faire des excursions aussi peut-être ce serait bien mais dans l'ensemble c'est moi je trouve c'est très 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 bien. Ech fannen et ganz schéin hei, ech fannen et ganz gutt och mol vun der Gemeng Miersch déi déi eeler Generatioun invitéieren. Ech gehéiere elo vläicht zu der jonker Generatioun Senioren, awer et gefält mir ganz gutt hei. Mir kommen ëmmer gär heihinner, mir hunn och eis Frënn wou mer eis ëmmer gesinn, net nëmmen hei, och gewéinlech a ganz gutt an et ass eng gutt Ambiance, et ass e schéine Kader, gefält eis super, d'Iessen ass och flott, gutt alles, et kann an et ass esou top. Je vais toujours moi disons d'après les gens que je connais alors je vais leur dire bonjour parce que on a ceux qui sont plus âgés, on a moins et toujours. Meeschtens Leit déi ech kennen, déi bei mer um Dësch sëtzen hei a mer sinn zu 7 heihinner komm, déi eis kennen an hu mer awer nach e puer anerer bei eis um Dësch sëtzen, jo. You don't regret it, your shoes off Do not fear Bring that border Bring it over here. Also. D'Sozialkommissioun ass jo eng berodend Kommissioun, wéi all déi aner Kommissiounen och, fir dem Schäfferot Propositiounen ze maachen. An d'Sozialkommissioun befaasst sech dann och haaptsächlech mat deene Problemer, wat Leit, deenen et net esou gutt geet, respektiv och deenen eelere Leit. Mir hu beispillsweis d'lescht Joer och fir Leit, déi d'Prime de vie chère kréien, eng Energieprimm agefouert, déi och zäitlech begrenzt ass, déi ëmmer ka ewechgeholl ginn. Mee fir de Moment ass dat jo wichteg, fir deene Leit iwwer d'Ronnen ze hëllefen. Des Weidere si mer Joren amgaange fir ze kucke fir ee Service aux citoyens opzebauen, wou mer de Leit ee Service proposéieren an Zesummenaarbecht mam Forum Pôle emploi, wou d'Leit kënnen déi kontaktéieren an Leit, Bewunner vu Miersch, déi ab 75 Joer sënn, kréien do eng Reduktioun vu 50 Prozent op dem Aarbechtsloun op deene Servicer, déi de Forum Pôle emploi ubitt. Ech mengen, dat ass e Schratt an déi richteg Richtung, fir ze hëllefen. En plus ass dat awer och ausgedehnt op alleguerten déi Leit, déi en Handicap hunn an déi sech och kënnen do ausweisen, datt se déi Klassifikatioun vun Handicap hunn. Zanter bal genee engem Joer huet Lëtzebuerg en neit Denkmalschutzgesetz. Dee Moment gouf och aus dem Sites et Monuments den INPA, dat ass den Institut national pour le patrimoine architectural. An deen INPA huet sech sämtlech Dierfer aus der Mierscher Gemeng ganz am Detail ugekuckt, fir ze definéieren oder lo mol ze proposéieren, wéi eng Gebaier, Monumenter, Kierchen, Kierfechter a soss Objeten national sollte geschützt ginn. Déi Responsabel vum INPA waren dann och rezent zu Miersch, fir do d'Resultater vun hirem Inventar ze presentéieren. Am Resumé sinn dat 189 Objeten, déi als schützenswäert zeréckbehale goufen, 189 Objeten, déi op iwwer 1.000 Säiten an zwee Bicher genee dokumentéiert goufen. An natierlech ginn et verschidden Objeten, déi engem direkt an de Kapp kommen, wann een un d'Mierscher Gemeng denkt. Eng Gemeng, déi och wat d'Baukultur zu Lëtzebuerg ugeet, vill ze bidden huet. Vill Leit waren dann och der Invitatioun vum INPA nokomm, Fir sech iwwert dës nei Prozedur z'informéieren. Virdrun ass den Sites et Monuments dacks bëssen hannendru gelaf, dat heescht si hunn pro Objet eng Decisioun geholl, wann se vu Privatpersounen oder Associatiounen, déi sech fir den Denkmalschutz asetzen, geruff gi sinn. An da kënnt et nawell vir, dass mer grad da geruff ginn, wa schonn e Projet am gaangen ass oder wa bemol eppes an der Vente ass an esou weider. An elo geet et eben drëm, dass mer dat mat méi enger Rechtssécherheet uginn, dass d'Leit méi wäit am Viraus wëssen, wat mat hirem Haus ass an dass dat och soll laang Bestand hunn. Dat heescht, déi Haiser, déi herno wäerten definitiv geschützt ginn, dat hei ass jo elo den Départ vun der, vun der Prozedur, datt, datt een dat ebe weess an datt een en Fonctioun dovunner ka plangen. A wëll een da vläicht net méi alles ka plangen, wat ee wëlles hat, ginn et bestëmmt och Leit, déi net frou sinn, wann hiren Objet national geschützt gëtt. Et ass eben déi Suerg, déi mer och probéieren ewechzehuelen. Et heescht jo net, dass wann eppes protegéiert ass, dass een näischt méi domat däerf maachen. Et heescht, dass een et kann natierlech och restauréieren, dass ee kann eng aner Fonctioun ginn, dass een et och kann ausbauen. Et muss ebe just gekuckt ginn, zesumme mam INPA, mat dem Service, wéi een et ka maachen, andeems een awer de Patrimoine, dem Patrimoine trei bleift an deen och erhält. Dat heescht, et kann ee schonn och dat ëmfonctionnéieren. Dat ass u sech kee Problem. Wat net geet, ass ofrappen. An deene meeschte Fäll kënnen ëmmer erëm Exceptiounen ginn, datt et awer herno zu engem, zu engem Ofrappe kënnt, mee dat ass exceptionnel. 365 potentiell Objete goufen et an der Mierscher Gemeng, um Enn goufen der wéi gesot 189 zréckbehalen. Et ginn nämlech ganz genee Krittären, fir ze kucken, wat ze schützen ass a wat net. Dat ass fir eis sou wichteg, datt mer net hei zu Miersch aner Kritären applizéieren wéi an aner Gemengen am Land, well eis Aufgab ass jo en Inventaire ze maachen am ganze Land op der nämmlechter Echelle. An dofir sinn déi 15 Kritären do, déi dann halt d'Authentizitéit ofbilden, awer och ob eppes rar ass, ob et vun engem speziellen Architekt oder Kënschtler geschafe ginn ass an nach villes méi. Wéi muss een sech déi Aarbecht vun de Leit vum INPA dann elo virstellen? Lafen si duerch d'ganz Gemeng fir no Objeten ze sichen? Ha jo, selbstverständlech, an zwar zu Fouss, an zwar duerch all Strooss a méi wéi eng Kéier. Nee, also fir den Inventaire ze maachen, muss een effektiv tatsächlech zu Fouss ënnerwee sinn, iwwerall hinner goen an alles sech ganz am Detail ukucken an och eleng fir mat de Leit an d'Gespréich ze kommen. Mir stinn dann iergendwann virun der Dier a schellen einfach. Wann natierlech keen do ass, loosse mer en Ziedel do fir d'Leit, ginn dann nach eng Kéier zréck fir mat hinnen ze schwätzen. Also Inventaire ass eng Aarbecht, do muss ee gutt Schong hunn, muss ee vill, vill zu Fouss ënnerwee sinn. An déi 3 Dammen, déi d'Objeten een nom aneren presentéiert hunn, schéngen d'Gemeng Miersch wierklech spéitstens elo am Detail ze kennen. Et hat ee bal d'Impressioun, si wieren do doheem. Mir beschäftegen eis jo wierklech eng ganz Zäit mat enger Gemeng a mir ginn an all Strooss, an all Gaass, mir ginn an de Bësch Weekräizer sichen. Et léiert een d'Gemeng einfach immens gutt kennen dobäi. Mee dat ass och dat Schéint, wann ee fäerdeg ass mat der Aarbecht, mam Inventaire, dann, jo, dann huet een seng Erfahrung gemaach an der Gemeng an dat ass immens flott. Sou ganz flott fënnt den Proprietär et sécher net ëmmer, wann den INPA virun der Dier steet an do gëtt net ëmmer de rouden Teppich erausgerullt fir de Schutz vun der Baukultur. Jo, selbstverständlech, an dat respektéiere mir dann och. Also mir probéieren natierlech sou vill wéi méiglech Saachen, Objeten, Gebaier och vu bannen ze gesinn, well just wann een e Bannen an e Baussen huet, huet een halt wierklech e komplett Bild fir richteg och bewäerten ze kënnen. Well heiansdo gi mir och an d'Gebaier eran a soen dann, ah nee, dat ass awer bannen net méi authentesch genuch, geet net duer fir eng national Protektioun. An en ofschléissend Urteel ass vill méi einfach, wa mer d'Gebai bannen a bausse gesinn hunn. Dat Ganzt ass eng Prozedur, näischt ass also a Stee gemeesselt a bis Enn Februar kann ee sech nach manifestéieren. Absolut. Also ech hu lo och scho vu Leit héieren, firwat ass deen Objet net dran oder deen net dran. Dat heescht, kann een och sech manifestéieren, wann een der Meenung ass, et wier eppes net dobäi. An et kann een natierlech och Argumenter ginn, firwat datt een der Meenung ass, datt Saachen, déi drastinn, net op déi Lëscht gehéieren, sief et elo wierklech denkmalschützeresch Argumenter, sief et och praktesch Argumenter. Mir kucken eis dat alles un. Dat ass eng oppe Prozedur. Et ass en Internetsite, wou ee sech dat alles kann ukucken, wou een da bis den éischte Mäerz Zäit huet. Dono gi mir dann duerch all déi Avisë, Contributiounen, déi mer erakréien, an da gëtt eréischt eng definitiv Decisioun geholl. A mat där definitiver Decisioun sinn déi Objeten dann national geschützt. Wat stécht dann elo an der Mierscher Gemeng extra ervir? De Méchelstuerm vläicht? Ah nee, zu Miersch ass et wierklech déi déi Gamme, déi vast Gamme vum Patrimoine, déi mer wierklech net op aner Plazen am Land méi hunn, déi wierklech vum Mëttelalter geet bis eng extrem héichwäerteg qualitativ Architektur aus dem zwanzegste Joerhonnert. Dat ass dat, mengen ech, wat Miersch wierklech ausmécht, déi Villfalt. An deen een oder aneren stellt sech vläicht d'Fro, firwat Denkmalschutz iwwerhaapt wichteg ass. Denkmalschutz ass fir d'éischt emol, natierlech geet et drëm, dass d'Geschicht fir unzepaken, déi Geschicht, déi mer weiderginn un déi kommend Generatiounen. Et ass awer och eppes, wat fir eng Harmonie an engem Duerfkär zum Beispill suergt. Ech mengen, mir alleguerte gi gären op Plazen, déi gutt erhale sinn, an Dierfer, déi nach schéin authentesch sinn. A wann een an esou enger Plaz lieft, dat huet jo och eppes. A mir mussen eis och ëmmer méi d'Fro stellen, ob et e Wäert huet, alles ëmmer ofzerappen a ganz nei ze bauen, ob mer net mat deem, wat do ass, och kënne weider evoluéieren. An Dir kënnt wéi gesot och nach Är Meenung soen, d'Enquête publique ass nach op bis den éischte Mäerz. An deen Dag virdrun, nämlech den 28. Februar, komme mir mat der neier Emissioun vun Miersch TV. Da weise mer iech wien déi bescht Sportler aus der Gemeng am vergaangene Joer waren an mir huelen iech mat bei d'Pëttener Theaterfrënn. Fir haut maache mir de Rideau zou. Ech soen iech villmools Merci fir d'Nokucken an bis geschwënn.